Iya kah? Aja. Insya Allah. بنية أن الله يفتح علينا والمسلمين فتوح العارفين، ويفقهنا وإياهم في الدين، ويفيض على قلوبنا وقلوبهم ما أفاضه على قلوب عباده الصالحين، ويجعلنا وإياهم من حزبه المفلحين. إن الله يأمرنا بالشفاء واللطف والسلام لنا خاصة ولإخواننا المؤمنين عامة، وأن الله يتم مقصودنا ومقصودهم، ويقضي حوائجنا وحوائجهم، ويفرج كربتنا وكربتهم، أن الله يتوب ويعفو علينا، ويحفظ علينا دين الإسلام والإيمان، ويتوفانا عليه، ويختم لنا ولهم بالحسنى ويتقبل بالنبي وآل النبي. وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتبه يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: بسم الله الرحمن الرحيم. Kita ulangi sedikit lah. ويخرج بقولنا المفيد sebenarnya. Keluar dengan kata musannif di dalam definisi kalam, al-mufidu, ya lah, ya, al-kalamu huwa lafzul murakkabul mufidu. Ini syarat nang ketiga atau kait nang ketiga adalah al-mufid. Nah, fa'ilnya, fa'il yakhruju, yaitu ghairul mufid. Murakkab yang tidak berfaedah. Murakkab yang tidak berfaedah. Kan arti mufid, apa sih arti mufid ya? Definisi mufid semalam. Bil isnadi, nah. Faidatan yahsunu sukutu, yahsunu sukutul mutakallimi alaiha. Atau ma afada faidatan yahsunu sukutul mutakallimi alaiha. Nah. Nah, jadi mufid di sini bil isnad, ai bil murakkabil isnadi lah. Jadi murakkab nang masuk dalam definisi kalam adalah murakkab isnadi. Jadi kalau murakkab isnadi pasti sudah murakkabnya itu mufid lah. Yahsunu sukutul mutakallim aw sami' alaiha. Nah, paham lah kira-kira. Nah, jadi nang keluar daripada mufid di sini ya. Pertama murakkab, bismillah, murakkab idhafi. Kal murakkabil idhafi, contohnya ka Abdillah. Nang kedua wal majzi, ai kal murakkabil majzi itu. Murakkab majzi. Definisinya adalah, definisinya huwa di at-tarkibul majzi atau murakkab majzi. Kullu kalimataini. Setiap dua kalimat, rukkiba, yang disusun kedua kalimat tadi. Lalu dua kalimat tadi, wa ju'ilata, keduanya dijadikan seperti kalimatan wahidatan, satu kalimat. Nah. Seperti kan Hadramauta, misalkan hadara, hadrun atau maut, hadrun lawan mautun. Siba lawan waihun, gitu. Ba'la, baka, ba'lun lawan bakun. Situ contoh sebuting aja pang lah. Nah, contoh yang kedua. Sini contohnya apa tadi? Nah, Hadramauta lah. Nah, yang kedua, ba'la baka lah. Jadi hadara sebuting lawan mautun sebuting, lalu digabung, ditarkib seperti, lalu dijadikan lah, dijadikan menjadi satu kalimat lah. Nah, jadi ba'la lawan bak, asan ba'lun lah lawan bakun itu, atau ba'la lawan baka, hadra lawan mauta. Nah, jadi Ba'la Baka ini nama satu negeri di Syam lah, ngarannya Ba'la Baka. Ada Hadramauta itu nama di negeri, satu negeri di Yaman lah. Nah, jadi asal sebelum tarkib ba'lun lawan bakun. Hadra lawan mautun. Nah, lalu dicampur, digabung, ditarkib, sehingga keduanya menjadi seperti satu kali kalimat. Nah, jadi hadra, apa tadi, Ba'la Baka itu alamun li baldatin ya, satu nama di Syam, bagi satu negeri di Syam tadi, itu disusun, ditarkib ba'lun lawan bakun. Nah, lalu ditarkib menjadi Ba'la Baka. Lah. Jadi ba'lun itu asalnya nama berhala aja di negeri Bak tadi, di Syam di sana lah, negeri yang ma'ruf sekarang dengan Ba'la Baka lah. Nah, diceritakan berhala itu anu ini, dibikin dari emas gitu. Panjangnya itu, tingginya lah 20 hasta gitu. 20 hasta. Memiliki dua, salah, memiliki empat wajah gitu. Empat wajah. Nah, lalu bubuhannya itu memfitnah dan sehingga mereka itu menyembah berhala nang bangaran Ba'lun tadi. Nah, mereka membesarkan, bahkan mereka melayani berhala tadi. Nah, lalu syaitan pulanglah masuk ke dalam rungganya, lalu bersuara Ba'lun tadi dengan syariat nang sesat menyesatkan. Nah, itu kisahnya lah. Lalu jadi ngaran kampung, negeri itu Ba'la Bakka indah. Nah, Ba'la Bakka. Teruslah. Atau tadi dengan definisi lain, huwa kullu kalimataini. Definisi yang kedua lah, kullu kalimataini. Setiap dua kalimat, nuzilat saniyatuhuma, ditempatkan kalimat yang kedua dari dua kalimat tadi. Ambil sebuting mauta lawan baka. Itu kalimat kedua lah. Hadra saat kalimat pertama, mauta kalimat kedua. Ba'la kalimat pertama, baka kalimat kedua. Nah, jadi kalimat yang kedua ditempatkan manzilata ta'it ta'nisi. Tempat ta ta'nis. Mimma qablahuma. Dari kalimat yang ada sebelum dari kalimat yang kedua. Nah, mimma daripada kalimat yang ada kalimat ini sebelum dari kalimat yang kedua, yaitu kalimat yang pertama. Dah. Paham lah? Nah, jadi kalimat yang kedua lah, hadra, ra-nya itu nah, hadra lawan ba'la, la-nya itu nah. Lah, kita contoh Fatimata. Fatimata. Kan Fatimah ini kan apa tadi? Fatimah tuh aja. Lah, alamiyah lawan ta ta'nis lah itu ismul ladzi la yansarif. Nah, jadi huruf nang kedua, huruf ya, kalimat nang kedua mauta lawan baka ini nah. Nah, ditempatkannya manzilata ta'it ta'nisi, ta ta'nis. Mimma daripada kalimat atau daripada huruf, nah, huruf mim. Nah, mim. Nah, yang ada sebelum ta ta'nis atau yang ada sebelum kalimat yang kedua, yaitu tadi apa? Ini nah. Lam ini, lam ra lah. Nah. Paham ya? Nah, wajah syabahnya kan nuzilat manzilatan ini berlaku hukum tasybih, rukun tasybih lah. Jadi nuzilat ngarannya adatu tasybih. Saniyatuhuma napa ngarannya? Musyabbah kah musyabbah bih kah? Zaidun kal badri, Zaidun musyabbah, kal badri, badri musyabbah bih. Apa? Jadi ta ta'nis musyabbah, saniyatuhuma musyabbah bih. Wajah syabahnya fi anna ma qablahu maftuhul akhiri kama yuftahu ma qabla ta'it ta'nis. Nah, paham apa? Itu isyarat wajah syabah fi anna. Bahwasanya huruf, ma itu huruf lah. Yang ada, jadi ma itu isim mausul, mulailah isim mausul. Ta'alluq qablahu itu dzaraf wajib fi'il. Jadi silah lawan aid oleh ma tadi. Nah, ma qablahu. Ma qablahu. Nah, jadi ma ini isim mausul. Isim mausul. Silahnya wajib fi'il, sabata rajin lah atau istaqar, istaqar. Fa'ilnya huwa di dalam. Nah, makanya rajin ku terjemahi lah. Fi anna ma, pada bahwasanya huruf yang ada, han, sabata lah, yang ada iya ma tadi, qablahu, sebelum, sebelumnya, sebelumnya siapa tadi? Kalaunya sebelum ta ta'nis, huruf mim. Kiasin Khadijah, ta jim pula. Nah. Maimunah, ta, sebelum ta fathah. Nah, apa lagi? Halimah, ta, ma, hala. Nah, fathah lah. Jadi huruf sebelum ta ta'nis lazim dapat dipastikan bila hurufnya itu fathah. Jadi ma qablahu, huruf sebelumnya lah, atau huruf sebelum kullu kalimatain, nggak masalah lah. Jadi huruf sebelum itu huruf ya, kalaunya murakkab majazi adalah ma isim pertama tadi. Paham kah? Fi anna ma, bahwasanya ma kalimat kasar aja lah. Paham kah? Kalimat. Yang ada kalimat tadi sebelum kalimat yang kedua. Ya tadi ngapa ra lawan lam tadi. Barisnya ke mana? Maftuhul akhiri. Nah, difathahkan akhirnya. Paham apa? Kalimat pertama atau huruf terakhir kalimat pertama maftuhul akhiri. Demikian jua kama yuftahu ma huruf nang ada sebelum ta taknis, yaitu huruf apa tadi? Mim. Fathah kalo. Nah, sama itu. Itu definisi apa tadi? Definisi apa? Murakab atau tarkib majisi. Nah. Paham apa? Nah, jadi intinya dua kalimat disusun dijadikan satu kali kalimat. Nah, itu definisi yang pertama, penyaman sedikit. Mana tadi ya? Kada ada pang lah. Nah, jadi kata-kata nuzilat ini adatut tasybih. Nah, adatut tasybih. Ini apa tadi? Ta taknis. Apa ngarannya? Musyabbah kah? Musyabbah bih lah. Ya, Zaidun kal badri. Kan Zaidun musyabbah. Nang diserupakan nih. Asli kan, ta taknis itu asli lah. Nah, hanyar berarti semuanya mana tadi? Ini lah. Ini nih, salah. Nah, nah, nah. Lah, ini ngarannya apa? Musyabbah dintu. Wajah sabahnya ini nah. Nah, isyarat kepada wajah sabah. Lah. Nah. Lah, titik persamaannya bahasa kita lah. Titik persamaannya. Nah, paham kah? Cuman kita santai aja, kada belajar. Munnya paham ini di kitab lain, insya Allah paham. Nah, ini paham di sini, insya Allah kitab lain paham. Ini paling mana nambah-nambahi kitab lain lah, anu keterangan. Nah, kita ulangi. Definisi pertama, kullu kalimataini tadi. Setiap dua kalimat, dua kata. Rukiba yang ditarkib, disusun, kemudian dua kalimat ini dijadiakan seperti satu kalimat. Hadara, Hadramauta. Sibawaihi. Nah, asal siba lawan waihi. Nah, sobaha lawan masa'a. Ada tempat pang sila. Sobaha lawan masa'a. Sini. Nah. Nah. Baita, baita. Nah. Terus lah. Nah, atau definisi lain tadi kullu kalimataini. Ini nang di dalam Kawakib ini pula yang ku ambil lah. Ku nang definisi nang kedua nih. Kullu kalimataini. Setiap dua kalimat nuzilat yang ditempatkan. Ayolah. Kan Zaidun kal badri. Kan nang asli Zaid lah, Zaid kal badri ya. Saniyatuhuma, kalimat yang kedua dari dua kalimat tadi, iya ngarannya apa tadi, mauta lawan baka. Itu nang kalimat kedua ngarannya lah, kalimat kedua. Di mana menempatkan manzilata ta'it ta'nisi, menempati ta taknis lah, ta taknis tadi. Mimma qablaha, daripada kalimat tadi nang ada sebelum kalimat kedua, ya ba'la lawan baka tadi. Ba'la lawan hadra dintu. Paham kah? Nah, jadi fathah di kalimat pertama ngitu nah. Fathah huruf terakhir di kalimat pertama sama lawan fathah huruf sebelum ta taknis. Paham kah apa? Tuh di situ segi persamaannya di situ lah. Nah, lalu gara-gara menempati, pengaruhnya pun dari murakab majazi ini terpengaruh lawan i'rabnya Fatimah tadi. Lah, paham apa? Terus kita baca terus. Fi anna ma qablahu, wajah sabahnya. Pada bahwasanya huruf, kalau kita Fatimah tadi lah, huruf yang ada sebelum ta taknis, ya Allah, maftuhul akhiri. Fi anna ma qablahu, pada bahwasanya kalimat pertama, yalah, nang ada kalimat pertama tadi sebelum kalimat nang kedua. Ya ba'la lawan hadra tadi. Kalimat nang terakhir pol. Nah, kalimat nang terakhir sini. Hadra ranya, ba'la lamnya, ba'la. Nah. Enggak. Maftuhul akhiri, dipathahkan akhirnya, nya kada mula hadrun mauta. Nah, kadanya manambati ta tanis deh. Kada mau ba'lun bakka. Kada mau, nah, masih fathahnya. Fathah. Nah, jadi gara-gara menempati tadi, i'rabnya pun jua menggiring seperti i'rab ma la yansarif. Karena Fatimata itu termasuk bagian daripada ismul ladzi la yansarif. Lah, i'rabnya rafa dengan dhammah, nasab dengan fathah, jar dengan fathah, dan kada bisa bertanwin. Demikian jua murakkab majazi, rafa'nya dengan dhammah, fathahnya, nasabnya dengan fathah, jarnya dengan fathah, dan kada mau batanwin. Paham sama? Nah, terus, wa yantaqilul i'rabu. Nah, jar urang i'rabnya ke mana? Sedangkan Fatimah kan jelasin di akhir ya, di akhir kalimat. Wa yantaqilul i'rabu, dan berpindahlah i'rab ilal juz'is tsani, kepada kalimat nang kedua, juzun nang kedua. Ya, kalimat nang kedua. Ya, apa tadi? Mauta lawan bakka lah, ternyata. Paham nggak? Mauta lawan bakka. Jadi ketika rafa dengan dhammah adalah ketika nasab dengan fathah, ketika jar dengan fathah jua, naibatan anil kasrati. Fayu'rabu, maka, seperti tadi, tarkib majazi di-i'rabkan. Nah, i'raba jadi maf'ul mutlak lah. Akan sebagai jurang bahari mulai. Terjemahan wahini seperti ya. I'rab ma isim la yansarifu, yang tidak bertanwin, atau ismul ladzi la yansarif. Kena alasannya dua ilat situ. Alamiyah lawan tarkib majazi. Kalau Fatimah alamiyah lawan ta'nis. Dengan catatan, idza lam yakun makhtuman dengan kalimat waihi lah. Kan Umara waihi, Siba waihi. Apalagi pokoknya nah, alamiyah apapun bila berujung dengan kata waihi, nah, murakkab majazi jua. Nah, paham kah? Nah, lalu tafsirnya, fa in kana makhtuman, maka jika murakkab majazi tadi atau tarkib majazi makhtuman, disudahi dengan kalimat, di itu huruf jar lah, syahid kita waihinya dengan kalimat waihi seperti Sibawaihi, itu hukumnya kada mu'rab, tapi hukumnya mabni. Mabninya buniya alal kas, jawab in, in kana. Buniya itu jawab in. Nah, buniya maka dia murakkab majazi al-makhtum biwaihi dimabnikan alal kasri. Nah, jadi kesimpulannya tarkib majazi atau murakkab majazi ada alamun, alamiyah, ada gairu alamin, lain alam. Alamiyah hukumnya mu'rab seperti i'rab ma la yansarif. Nah, contohnya Hadramauta lawan Ba'labaka. Nah, yang kedua hukmuhu mabniun al kasri in idza kana tadi atau in kana saja. In kana makhtuman, bila disudahi murakkab majazi tadi dengan kalimat waihi. Nah, paham? Nah, amun lain alam pang, nah, jadi kalau lain alam, yubna, dimabnikan juz'ahu, itu tasniyah lah. Juz'ahu, dua juzunya kan baita, baita. Kalimat pertama fathah, kalimat kedua fathahnya. Nah, dimabnikan kedua juzunya alal fathi, atas fathah. Contohnya, nahu a'malu, aku bekerja, sobaha masa'a, pagi sore, aku beramal, bekerja besokan kemudian. Anta jari baita baita. Engkau jiranku lah, baita baita. Rumah ke rumah. Paham lah? Baita baita. Jadi mabni lah situ lah patah lah. Mabni lah patah. Nah, murakkab majizi jua lah. Cuma hukumnya mabni. Nah, paham lah? Siapa ngarannya tuh awal ingat? Siapa? Alfi, paham lah Alfi? Nah, itu murakkab majazi. Nah, jadi kesimpulannya kita catat pulang lah. Jadi murakkab nang manakah nang termasuk rukun kalam? Nah, lah. Jadi nang termasuk rukun kalam adalah murakkab isnadi di bawah. Kan murakkab sebenarnya banyak lah. Kita terus lah. Di sini mana tadi? Nah, kusimpulakan di kitab lain lah. Di kitab lain. Jadi di mana nulisnya, Bang, lah? Oke, nah. Jadi al-murakkabu gairul mufid lah. Murakkab nang kada berfaedah, kada berfaedah artinya kada termasuk rukun kalam. Pertama, al-murakkabu apa tadi? Idhafi lah, al-murakkabul idhafi. Lah. Nang kedua, apa tadi? Al-murakkabul mazji. Nang ketiga, ingat kah? Al-murakkabu, situ di kitabnya ada kan lah. Mana tadi? Al-maj'ul alaman. Al-murakkabu al-maj'ulu alaman lah. Murakkab nang dijadikan nama lah. Nang katiga al-murakkabul isnadi, tapi al-mutawaqqifu ala ghairih lah. Nah, ini murakkab-murakkab nang kada termasuk dalam tarkib atau rukun kalam. Jadi nang termasuk rukun kalam adalah murakkab isnadi. Nah, jadi kalau murakkab isnadi ini, ya, ialah murakkab nang al-mufid, ya Allah. Paham lah? Al-murakkabul al-mufidu. Ini nang masuk dalam anu? Rukun kah? Rukun kalam. Nah, kan makanya tadi di wa yakhruju bi qaulihi al-mufidu ghairul mufid. Nah, jadi murakkab itu ada dua, ada murakkab al-mufid, ada murakkab ghairul mufid. Nah, tok ini kita soal di mana nah, supaya nyaman paham. Nah, jadi murakkab ada dua. Nah, jadi al-murakkab al-mufid, apa? Ada al-murakkab ghairu mufid, indah. Nah, pahami lah kira lah. Murakkab isnadi aja. Jadi murakkab mufid sebuting aja lah. Si alih sini aja lah. Nah, ialah al-murakkab al-isnadi, apa? Nah, tapi jangan kita bingung. Nah, ini jadi masuk lah. Murakkab apa tadi? Mufid lah. Isnadi, isnadi. Itu yang dimaksud lah al-murakkab nang fi ta'rifil kalam, ya Allah. Jadi murakkab al-mufid Itulah yang dimaksud murakkab nang fi ta'rifil kalam tadi. Isnad tu kah? Dammu kalimatin ila kalimatin ukhra. Isnad sebenarnya ala wajhin yufid. Lah, kan arti isnad, al-isnad nah. Semua ada semua lah. Dengan al-isnad ini huwa dhammu kalimatin ila kalimatin ukhra semalam. Tapi ala wajhin yufid. Nah. Nah. Atas cara memberi faidah jua lah. Ala wajhin yufid. Kan gulamu Zaidin murakkab lah jua, murakkab, murakkab apa, idhafi, tanpa ada isnad menyandarkan kalam, tanpa ada sandaran kalimat nang lain lawan inya. Tapi amunnya disandar kepadanya fi'il, umpamanya lah, kan fi'il sebagai musnad lah. Kita olah fa'il, umpamanya gulamu Zaidin, jaa gulamu Zaidin. Kan gulamu itu kan fa'il, musnad ilaih ngarannya. Jaa itu musnad. Nah, itu hanya dhammu kalimatin ila kalimatin ukhra. Paham nggak? Kena definisinya dulu lah. Sambungannya, wa taqyidi. Nah, wa taqyidi. Jadi ataf kepada al-murakkabil idhafi. Nah, taqyidi. Oh, di situ berarti masuk jua lah murakkab nang kada berfaedah. Masuknya lah. Tambahi lagi situ namanya lah. Wa taqyidi, murakkab taqyidi ngarannya lah. Nah, ini jua kada termasuk mufid jua lah. Tambahi sebuting gimana ngajar lah. Sini gimana lah? Sini lah. Nah, lah. Mana sini kah? Iya, sini. Tengahnya. Anu, mana urutannya? Ayo, urutannya lah, sini lah. Nah, itu barang lah. Buting tertinggal. Nah. Al-murakkab taqyidi, definisinya supaya tahu lo. Situ kada tahu disebutkan lah. Syarahnya ada di jua. Iya. Beda. Nah, baca carian. Nah, ini ada beberapa definisi jua taqyid ini lah. Ada beberapa definisi. Jadi pulang, di mana aku menulisnya? Bawah sini kah? Bawah, paling bawah lah. Ya, tinggal lagi lah. At-tarkib atau murakkab, at-tarkibul at-taqyidi lah. Huwa sama kaya tadi jua, kullu kalimataini, kalimataini, kali, tulisannya kalimataini, kalima, kalimataini, kalimataini. Nah, ju'ilat saniyatuhuma muqayyadan lil. Saniyatuhuma muqayyadan lil ula. lil awwal.